de na no membe susundiro dak aba manyanna di adingo di la mola ya nono kada fama kalam bawa menna nono susu wata futula abari musol ne musumati abari kewala ikonnu ni aje ala be fona wote modinde wala balu wala na falet nde munekela itata wulolu nim balu nim falolu biti nyokan nin solu nin sajiolu jatolu nin sulolu nyi nono be jakati ko jalu fu katat akoy nyine ke nono jaronte fi kulli wahidin alal wiya ya nyimbe ke poto kono ya tinkay ko ina aturila ya fole sunjolu dede ko susundiro fasara baytulo tun kamen fo ndefani ya fole bir ya nyinde de la kurat nyin natan kam musu kilintelu kon da hata namsi namso nyasot nono men si moya di yala ajaba sunjo kono wulu ba falo sunjo yewo sanda e bibiron kono yadu wonni ko susu wala e fa ikaye mo kango foy baraka di ngote wono yanyum fali ya menjete nasara allasim fere kono amali fasada nyin nono dun da dawda arabunte mo finte abele ti nyaata nyon wadali nyabala molu kan yo fa nyamen nimbe nono mandun jato kono si o ke bang ha ni bento lawtu babu tinto kan isi musumen dingo je aju kenso ko khatum be wala fo ay bo banjul fo biri kama mamala makala muta ni wo man falo muna wulu yeju ma bollo wo baye wulu ba nono diala wo fata wala fa e moya dafa munu boy kana fa sute wala de daji ko sagoni banko mune ngala moya nyanta timmala mo nono menna ma wo susu fali man sal man nay kuma moy ba hey tanjita nani nin fulanyina mbani men ko jamano karno mambam fala nte nyo fasi topula mammali mali ya bono nyi jenen da fandara mulu jeneti wadi wulu ye jenelalo yedi ngo susundi wono no le kaya famara ba famara la nyaadi wulu nono ba jato ko hein bay jubondi lo non kate ha ba nono yedi ngo susundi wala mun ko le kadu kadi yala birim filma di kullilu ba nono men nyanta moya di lala ma susu wo musobe malula nyaadi e ba kasaro keta ni bento lawtin do ke kana waja duma kurto men molu buka bondi no foni be lala ina ela anabe mbedo kono marse walina mamal ba wallahi ni wo man sula nono susu atawke ha moya le nono le tim moya hakilo diyal ndol fangola moya kono ala nyin ka alifalu be ja même ba wuluta damen ba fata dindingi tutaje e ka fo hakilo to nyin to ay nin sole susu wo buka fo bak fali man nyin kun kala mutabake munati ka fo ay nin sole susu ba alifana lun tinyata damen kajele faaliye ndebe fem fo laaliye mente saferi yo fero bula imurutan kay ko famanem pole ko kan tolle ma koy kam ma koy nyaadi ya hudol nin nasara lu ben sambala jahannama nyaabe malala ma kala modu datu la memma mo fa fay mo fa la bita jahannama doro musol ni ci ñol be ñoo sabola wala mbendi ngol faala le kane fa ba mbebe sire nyaabe malal yikobe wala dandila data damen kitabu ma fa alqur'ano ya konde mu juna bin kila beje arabo le kanyinke wotuma muhammadu beje nyin ayo jita ko ikane dingol famara lola ko le ya sabula ndele ke balu ngetolu harje ay ayo laba munela wala takrabu jina innahu kana fahitatan wa sa'a sabil famane pulanko nkana foko ko famane pulan ne jeno siyandi ala du yanyin dante dama jeno la naka wudu dol na manyin to fatara ala afonyende akon kana sudi a jeno la kukurum bale munata be wala la famane pulanka ndol labi foro futata me kon kana ndol yatara ala la duja ala be siri ngal nyaabe mala billahi wallahi tallahi momo yake bita jahannama tarek ndama fo ala la fo ako ali kiyama lungo ibina jela wadindi walla wuli tawajjal ma odati suilati wokono bodi ngolu ni wo bori kete dingolu yemani wo mani bondi jato kono billahi wallahi tallahi mole yala damen malaiko ya long ala yalo ina be benna dindimma abe tongo mutala yentumi ni tada alqur'ano kono bajela ako nafakata libasi wulo lungo wa kulluna be momo ni jena nyo singo be wulila doro be jono jele singo bala tate jena nyo singo to hanna be mayli kele
itana ne mo moy jeno ke be jitti ngo jele be jolo jelaj akullolu banke lugol lan femman mabo iyo kono bo dingoli e kuru way jalima odati suilati alquran o kanyum fo wo boy ndi dingoli e kango mute be nyinin kala bi ay jambin kutilati yenta famune kan wallahi alquran o kanyum fonten ali wajibe ba wobe kala lungo men ni ta rahmani alam alquran man sadalla ba fole يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان hana madi wol jinolu ni malaikolu be man sadalla be kuma le manali si borno ali bori ali be borla no nyaadi borlan silo talibulu foddali li koy bare ayo dangonte woti man sadalla ko nafakato me ngabala ako ونفق في سور فسائق من في السماوات ومن في الأرض بنا في فلو نيتو نيوتو دا منو لا وبيبي فالا ولا في غاميراي ولا فو فسائق من في السماوات ومن في الأرض نفقات فلو دون نيغو من نيو مامبو وبيبي بولا ولا ونفق فيه أكرا فإجاهم كيام جنجرون barni tata jibe alquran o muruta la ko wa yakrijuna min allagidasi ka annahu jaradun muntasi ama wala fo ba nti wulindi la kaburonu kono ni aje be jela ko kuntu janjande ko bar nyin ayo bi na tuma men kitabo ko wa yamtinu sama 40 yawma abe sanjo kelatil tannane wodu marihuli hakimo tamata o ako wala ewaja konko man soto ay konko beke dakkan bulum bango be fande banko le bulu tadula man jidi ko bodo ka kotek ayna sanjo ke tiltanani kalkilin tilitan jobe kala man kuntu sutotit ñun sanjo fana kaka men sanji ajele ko cewala mani ñina be kala kalkilin tilitan suto tili montoro wate kuntu teje abe kala toro hada madingo bebe banko tiba kango turaba niyo banda fego be bala be kada banku mun koti man satallani rahmani be nyola man saji male male kamen fane yande fabi ay ilahi rabbikum atu kadibat jene ba jabil wotemba ba tandile la ya masaral jinni wal ins in astata'tum in tanfuju min aktari samawati wal ardi fa anfuju mun be borlan kata min be borno la nyaadi le fana min jeke da tuma men na be kundula nyamo men falin arabolu ka kili bakal ñiñamo falintale fa futata sangoma carrément atele dibita fula ñantangon atele diata essence wote mole man satalla ka fo yakrijuna min allagidasi ka annahu jaradun muntasir ay hada madingo be bondala kaburo kono wonyamole kono bebe siring fonkan ñoni ji kango mem ko mo buka mo ñininka way sibuli walidu ikade na noje mem boyta ko koy ki jafaro dolu kijote da foy sundugo botane da ko ne nyaato nyi waya cinga ko be ban jomolo ka mo fa duniyale alkiyama jomoli buka mo fa ako nyaadi innal ladina fasaku fama wa nar kullama aradu an yakriju minha uidu fiha ako nyaadi wolunna yomal jamoti mo labangolu nim mo fololu be nyoje labbe go mento kayrate je biri yingata tumamen ni dala rahmana murutana wa rasul alaykum aswajum minan nari wa nuhasun fala tantasirani fa bi ilahi rabbikum atukajiba akabe dimba malo kile kanga ne sisiyo dimba mala jenemu hey nyamo ya dimba du wala law dandan donna ay sango muta kirti do kuma dama di go be wulta ala ma fa moy ali ngata konti bola jan dimbale benno man be boro ntata nje sama be rato konto be bola dame adama simira ni walu nada si adama do moroke si se dundungo fa ya busi aya wuti ya koy ya ku safuno la fa koy ta e jangu ay manotu ay fato babala ay nyin tabi ay fa ay adama dame ngala kurata be mira lambe ala soki la sokir nyaajena wala kari karamuna bani adam alay adama bunya la kurata adama ma fambunya
وسكر لكم البحر لتخرجوا منها حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر لتبتغوا من فضله لعلكم والله من سيامو على التات هذا من يقول لك نيمبه كاي لا كورا nga jato to warta nyaaw nyaay be ngo takki damen atiyo ni nga yelo ni nga nyaamo na yelo akabe minyol adama le kawuti ay koya ya ko ay janko ataba ay foya do mota batandila ay ne mira ala soko me nga bake ya ala mata bay ndol ko man ta bay ala le be kulla bay la li jikita wala kon na ala nyoje usike kayrat setani lota ala nyatili mola lamul kasimo woro wala mamalu ala la kabe menkela hadama dingol akaye la aridanna nti murundi tebatul la ki wodanna nti si yesilo be kam motina lamuna anna nti kumandi ibatol la ki laban nti yele mandi fangola daro me yade de la kurata ifango sikata la kabo ila dari nyanya me ko mallafa ko hesalo man nambatu semmili ko hesalo man naba ali nyaba ha la li lan ngane filindi anyi lamul kasimo be la nyoka ngala baji bel man sata la fanana dala lamul kasimo la takan lamul an jahannama min kawman atibak ngamira wala fay mbe jahannama fandi letelale an yemenu dunye mbaroto mbe ni be sambala jahannama mbe sirin setani tanata mbe okela setani tanata mbe okela nko alale be kulla bayila wote hanyila eba ngo wallahi kasaratan rol to jibe masiwda jalla funto batarala ñunu mennu kamara ba me yete mara fente wulu fona tata sadada na ay netas ha yamule lo wobut kitabu ole ya fa konko le baati yetu babu nobe bola fobia botam be kon won bo nobo ko lay kamune wali ñen duniya nebe diare ali ñena ta kitabu ko ako nyaadile iji akaji nahu iji jahum basuna talarwa ninna masibo fetanan hada madingo be ka songa ala dani al fatiyo be tala iji jahum basuna talarwa ako walakin kasati kulubuhu kana tela o dani rone ve sondo mo be jari na kat wajayna lahum shaytanu ma kanu yamal ila bara jawmen be wala be sondo mo tay be ngo jey ndiyanna de falamma nasu ma jukiru biri ñina ta kawandi laali e men fo e kawandi dulalu to bote sondo moto man satallahi mun laaje ako fatana alayhi abu abakul shay wani no kono wote mole ko sanden harjew firin ay dabe leela soto e fiya man satalla kam men fon ka wala foed wa fatana alayhi abu abakul shay tuma me kawandi ko be landi ye nyaaja du ñina ta wala wote mole nga kafana ka bunda be le harjew hatta nasu foyñina hatta farahu foy seo bima utu ay mendi ako seo kono akadina khum bakitatan fayjahum mublisun alquran wala kanyum fot idala wonni do ko de fawbe sewori fanna ika foy wala ko nda bota jana man futa jane ko ya fa ila wonni no ko da malla fi fan ay kandade wosodo yeta nyonde ninga ya tara mole moti me ya lonko ika sira fe ngolle wa fi miliyangol bebulu ye poto bu ngolu lo ye jankonde aka fo law kama lakina min karne min qabli hingo min karne wa hum ahsanu asasan wa riaya kuli man kana fi lalalatin falyamdudu lahu arrahmanu madda hatta yara uli ma juwadu ngo ila sira fen ko do be ajuru mi motobe bo lango asa jata kende adila ko do be la posoto ibe bola pileni be dunda pilen aman koron akabe batula hatta yara uli ma yuwadun atebe pare ringa bala montoro la jibe la wato be sira wala sakiruna sa'ata wala sakidim itabe o jini wulole ka kono la dimi silin ka montoro wati kilin itate ko yafa fanta nyindu la mira la bang ida dina tambila konto ngoni sima ngola mbat bugo me yalo asala kilibite la wolto hanni bunjango wara ni wote lolo mo warata nyaaw nyan siran kili kata si wala kanga kono la bungo kono la kono killing wo kono killing kono la ran kilin ne beje be la wala ni tambita wala nyama to le mo foto nyan
ni moto keme soto be je la kilin na ko mo la moto ta si ala muhammed nimbo so men katambile ta je no le kono afoha ha ni kino londi molu kamondo men bi ni tambitale nyamata ha sum kunturo men ni mondo si kanye tambita wala foye to ngoli pay fay ibe mu ne keno la mote men kela afoba nun kana mire yefe o fen sota warata mo sado mo matinya ba hani president ay dara ay fo soto le o mamoto sa wala buka borin wala dialo ngati ngoni wala fita lo da makalo police lu kana be kan tanda mara bure ba ko ya da nyaadi nyakiri di ma do mo musome ya tabi wala ko nene tenya wala manke ba ni ko no so da ku de ata nyama de da masingo mento wala fundole ifengu dole de bulu ba fudate me kawata ala boda nan dulal to woli ya nondil ida la kuda mam ida be fenje da sodo le kilin den no tamen na sino kola moni mobu ka den no le kilin na kake weje la ni courante molto foto nyan ndol man na kala mudani badi ngoy mofa iba fana jahannama dingo fela e mole fa foy malon ko mo yaje ni ngoy fengo soto mennu nyanta kela na e mofa e bele den ta hako ta sariya ngo kono jibe ya jibe na be diyo jola menyanta sumuno sodla la sumuno ni anyanta jola ya anyanta rubuwa sodola ala rubuwa ni ay badi lala ate tabe labanna le wala batim mandila diyo yesi ngasin kaw felen ka fo mo fala la bita jahannam ba bita je lumbe ida sumuno ni wolu ina bebe o talala ala feje foy malo moy fenne soto ay badi gol foy malo min kalomu abe kalita mu ande lulu le kala atol ye mu ande lulu tala ni tiyo na fata men nu nyanta kela ani bele kala qur'ano tak man na wo kala mutakara na lu me dayele e diamu moliye men gelete badi wala mo faale te nyaale mat ala te konti bole yetuje ala na fulo na e fengo soto e nyanta men soto laje wala julo bela hani ala ya hana kendo na ka bala na fulo kala sodo sariyan ka walin ya fara tema ya tani yo landi nyine mutade ni tulunda ala fasalamu ni man tulunga le nyin don konde mule batu laje ita talano la de bari tawta do mo fali malla wala bang ngol gada jele nyofe kariye mo le fa kariye mo fa nyaadi GRTS FM